Oye Cap, ¿qué te parece si hablamos de este animal para el siguiente video del canal? Estaría bien, pero mira que estoy pensando más en este. Cualquiera de los dos son buenas opciones, ambos son bonitos. ¿No te pasa que cuando terminamos de desayunar te da el mal del puerco? Sí, pero estaban muy ricos esos huevitos. Oye, pero también está genial que solo para obtener huevos en la casa tengamos que ir al corral. Y eso es porque el primer animal que tuvimos fueron las gallinas. ¡Ya sé qué presentaremos hoy! Yo soy Capucha Blanca y yo Hayaguata, y esto es Tótem. Como dijo Capucha Blanca, el primer animal que tuvimos fue la gallina y por eso les vamos a presentar hoy a una de ellas. Con ustedes, Casimira. Tenemos muchas razas en nuestro corral, pero ella en especial es una Plymouth Rock. Ella en particular es de una raza ponedora. Cap, ¿no todas las gallinas ponen huevos? Exactamente, Hayaguata. Todas las gallinas ponen huevos, pero la raza de Casimira pone 300 huevos al año. ¿300 huevos? Eso es casi un huevo al día. ¿Se te hace mucho? Imagínate que las gallinas rojas ponen alrededor de 320 huevos por año. Con ustedes, uno de los huevos que pone Casimira. Este nos lo desayunamos. Como pueden ver, en Tótem somos muy buenos criando gallinas. Hemos visto desde el huevo, al pollo, a la gallina, al caldo. Y no es para que se espanten. Todos los animales en nuestro corral tienen una función, entre ellos la alimentación de nuestra familia. De hecho, aquí en Tótem empezamos a tener gallinas alrededor de hace 5 años. Y fue porque mi hermano descubrió que en las granjas avícolas hay mucho maltrato animal. De hecho, esto es muy triste. En las granjas las tienen encerradas en jaulas en las que caben hasta 2 gallinas y meten 5 o 6. También es bien sabido que al nacer les cortan el pico y en las jaulas que las ponen no pueden ni siquiera extender sus alas y muchas de ellas nunca van a conocer el pasto. En Tótem eso no ocurre, porque nuestras gallinas andan libres en el corral o en el patio de nuestra casa. Esta es una de nuestras pollitas, es un ejemplar del Rhode Island. Al crecer son gallinas rojas. Ella tiene aproximadamente 1 mes y medio de edad y comienzan a poner huevos más o menos a los 6 meses. A diferencia de lo que la gente cree, son animales muy inteligentes y muy cariñosos, teniendo la habilidad de reconocer hasta 100 rostros humanos. Y hasta pueden reconocer su propio nombre. Su alimentación consiste en granos, semillas, frutas y verduras. Pero se consideran omnívoros. ¿Y qué es eso? Que comen de todos. Ejemplo, como tú dices, granos, verduras, semillas. Pero también pueden comer hasta gusanos, pueden comer grillos. Estos animales son muy amistosos y pueden convivir con perros y hasta nuestros gatos. En Tótem hemos criado gallinas desde chiquitas, adoptadas y rescatadas de granjas avícolas. Otro motivo para tener gallinas en tu casa es que puedes darles las sobras de tu comida. Tales son como cuando picas cebolla, jitomate o pepino. En el caso del pepino le puedes dar la cáscara. Un antibiótico barato es que puedes ponerles un diente de ajo en su agua. Algo que me encanta de las gallinas es que al contrario de que la gente piensa, no son miedosas. Al contrario, son muy valientes y no le tienen miedo a casi nada. Incluso Casimira ha saltado desde su corral hasta nuestra cocina para ver qué estamos cocinando. Como cada capítulo, aquí tienes unos datos curiosos sobre las gallinas. Requieren agua limpia todo el tiempo. Necesitan varias horas de sol para que pongan huevos. Las gallinas rojas son las mejores ponedoras. Algunos gallos son excelentes padres. La gallina se va a echar cuando ponga de 8 a 10 huevos. Los pollitos nacen después de 21 días.
Para poner huevos, las gallinas no necesitan un gallo. ¿Qué dices? Que ya es tiempo de despedirnos. Bueno, no sin antes recordarles que estas son nuestras redes sociales para que puedan suscribirse. Si tienen alguna duda sobre algunas razas, alimentación, etc., déjalo en los comentarios. Y ya sabes, si quieres adquirir un pollito o gallina, contáctanos. Yo soy Cayahuata y yo soy Capucha Blanca. No olviden que su rostro y el nuestro siempre van juntos. ¡Hasta la próxima!